Je vis toujours. Mais je me suis assis sans pudeur sur la vague. Ce fleuve lointain gaufré de soleil vert. Les arbres célébraient la nuit et les étoiles. J'ai vu clair dans la nuit toute nue. Dans la nuit toute nue, quelle femme m'a montré son visage, s'est montrée toute nue. Sa beauté adulte était plus sérieuse que les lois sans pitié de la nécessité. Contre elle, les toilettes de nature puériles exerçaient leurs armes éternelles. De fer et de marbre et de sel, contre elle, le diamant du ciel s'émoussait et s'éternissait. Pourtant, c'était une beauté de sable et de mousse et de crépuscule. Mais c'était une beauté de chair, de langue et de prunelle, une beauté bourgeon et déchet des saisons. Beauté qui s'éteignait sous de vagues rencontres. Je séparais des amoureux plus là ensemble que séparés. Pour les sauver, j'ai fait chanter la solitude. J'ai brisé leurs lèvres au carré. J'ai fait sécher, j'ai eu le temps de faire sécher. Les fleurs sans remords d'un mensonge, le fumier tout frais qui pleurait, et les aubes mal réveillées. Mais j'ai fait rire les comédiens les plus amers, épris de nudité trop bien habillés. Ceux qui parlent à côté, leurs yeux brûlent sans chaleur. Ceux qui parlent sciemment pour vieillir commodément. Les constructeurs de leur prison huilée bien cheminée, porteurs de chaînes, mains à menottes, tête à cornette. Les globules bleus d'un monde décoloré. Sur le toit, leurs rêves étaient à la cave. Ils ne cultivaient que l'éternité. Mon cœur et mon œil, sous l'espace intact, tout était gelé. D'où êtes-vous sortis, image sans azur, spectatrice sans vue, sinon de moi qui dors si mal sur un grabat? D'où êtes-vous sortis, touchant la terre de si près, que je suis votre pas sur le pavé des rues? Où je m'ennuie si souvent, où je me perdrai, malgré tous les repères que j'ai posés lucides, quand j'étais jeune et prévoyant, quand l'ombre m'habitait, quand je ne m'abreuvais que de vin transparent. Vous tout entier réglé par cette chair, qui est la mienne au flanc du vide, tremblante seulement, à l'idée d'échapper au monde indispensable, vous précaire en dépit de mon espoir de vivre. Il n'y a pas de dérision, il n'y a rien qui soit faussé, sinon ce qui n'est pas l'image sans midi, qui s'impose la nuit sur la moelle, ce fleuve où je me suis assis. J'y vis encore et je partage le blé, le pain de la beauté, sans autre lumière que naître et qu'exister. Vous très basse et très haute dans la nudité, du nord et du sud en un seul instant. La taille humaine est entre nous, notre naissance de la femme est évidente, et voici l'herbe qui poussa dans notre enfance. Es-tu malade ou fatigué? Es-tu dément ou simplement plus malheureux que d'habitude? Je n'ai pas envie de répondre, car je crains trop en répondant d'avoir le sort de ces joueurs qui jouent pour rien sur le velours, de leurs désirs, de leurs douleurs. J'ai déniché les œufs utiles à ma faim pour ne pas mourir. Mais au-delà, j'oublie mes rêves. Au-delà, je m'en veux à mort. La puissance de l'espoir. Autant parler pour avouer mon sort. Je n'ai rien, mien,
On m'a dépossédé. Et les chemins où je finirai mort, je les parcours en esclave courbé. Seule ma peine est ma propriété. Larmes, sueur et le plus dur effort. Je ne suis plus qu'un objet de pitié, sinon de honte aux yeux d'un monde fort. J'ai de manger, de boire l'envie, autant qu'un autre en perdre la tête. J'ai de dormir l'ardente nostalgie, dans la chaleur, sans fin, comme une bête. Je dors trop peu, ne fais jamais la fête, jamais ne baise une femme jolie. Pourtant mon cœur, vide, point ne s'arrête. Malgré douleur, mon cœur point ne dévie. J'aurais pu rire, ivre de mon caprice. L'aurore en moi pouvait creuser son nid et rayonner, subtile et protectrice, sur mes semblables qui auraient fleuri. N'ayez pitié, si vous avez choisi d'être borné et d'être sans justice. Un jour viendra où je serai parmi les constructeurs d'un vivant édifice. La folie immense où l'âme est un ami. Un vivant parle pour les morts. D'où à venir cet œil crevé chez moi? Ce ventre ouvert et ses nerfs en lambeaux, c'est moi, sujet des vers et des corbeaux. Fils d'union comme on est fils de roi. J'aurais bientôt perdu mon apparence. Je suis en terre au lieu d'être sur terre. Mon cœur gâché vole avec la poussière. Je n'ai de sens que par complète absence. L'extase. Je suis devant ce paysage féminin, comme un enfant devant le feu, souriant vaguement et les larmes aux yeux, devant ce paysage où tout remue en moi, où des miroirs s'embuent, où des miroirs s'éclairent, reflétant deux corps nus, saison contre saison. J'ai tant de raisons de me perdre sur cette terre sans chemin et sous ce ciel sans horizon. Belle raison que j'ignorais hier et que je n'oublierai jamais. Belle clé des regards, clé fille d'elle-même, dans ce paysage où la nature est mienne. Devant le feu, le premier feu, bonne raison maîtresse, étoile identifiée, et sur la terre et sous le ciel or de mon cœur et dans mon cœur, second bourgeon, première feuille verte, que la mer couvre de ses ailes, et le soleil au bout de tout venant de nous. Je suis devant ce paysage féminin, comme une branche dans le feu.
en vertu de l'amour. J'ai dénoué la chambre où je dors, où je rêve, dénoué la campagne et la ville où je passe, où je rêve éveillé, où le soleil se lève, où, dans mes yeux absents, la lumière s'amasse. Monde au petit bonheur, sans surface et sans fond, aux charmes oubliés sitôt que reconnus. La naissance et la mort mêlent leur contagion, dans les plis de la terre et du ciel confondus. Je n'ai rien séparé, mais j'ai doublé mon cœur. D'aimer, j'ai tout créé, réel, imaginaire. J'ai donné sa raison, sa forme, sa chaleur, et son rôle immortel à celle qui m'éclaire. 28 novembre 1946. Nous ne vieillirons pas ensemble. Voici le jour. Oh trop, le temps déborde. Mon amour si léger prend le poids d'un supplice. La limite du malheur. Mes yeux soudains horriblement ne vont pas plus loin que moi. Je fais des gestes dans le vide. Je suis comme un aveugle né de son unique nuit témoin. La vie soudain horriblement n'est plus à la mesure du temps. Mon désir contredit l'espace. Désir pourri, désir livide de ma morte que j'envie. J'ai dans mon corps vivant les ruines de l'amour. Ma morte dans sa robe au col taché de sang. Ma morte vivante. Dans mon chagrin, rien n'est en mouvement. J'attends, personne ne viendra, ni de jour, ni de nuit, ni jamais plus de ce qui fut moi-même. Mes yeux se sont séparés de tes yeux. Ils perdent leur confiance, ils perdent leur lumière. Ma bouche s'est séparée de ta bouche. Ma bouche s'est séparée du plaisir et du sens de l'amour et du sens de la vie. Mes mains se sont séparées de tes mains. Mes mains laissent tout échapper. Mes pieds se sont séparés de tes pieds. Ils n'avanceront plus, il n'y a plus de route. Ils ne connaîtront plus mon poids ni le repos. Il m'est donné de voir ma vie finir avec la tienne. Ma vie en ton pouvoir que j'ai cru infinie. Et l'avenir, mon seul espoir, c'est mon tombeau, pareil au tien cerné d'un monde indifférent. J'étais si près de toi que j'ai froid près des autres. Négation de la poésie.
J'ai pris de toi tout le souci, tout le tourment, que l'on peut prendre à travers tout à travers rien. Aurais-je pu ne pas t'aimer? Ô toi rien que la gentillesse, comme une pêche après une autre pêche, aussi fondante qu'elle était. Tout le souci, tout le tourment, de vivre encore et d'être absent, d'écrire ce poème. Au lieu du poème vivant que je n'écrirai pas, puisque tu n'es pas là. Les plus ténus desseins du feu préparent l'incendie ultime. Les moindres miettes de pain suffisent aux mourants. J'ai connu la vertu vivante, j'ai connu le bien incarné. Je refuse ta mort, mais j'accepte la mienne. Ton ombre qui s'étend sur moi, je voudrais en faire un jardin. L'arc débandé, nous sommes de la même nuit, et je veux continuer ton immobilité. Et le discours inexistant qui commence avec toi, qui finira en moi. Avec moi, volontaire, obstiné, révolté, amoureux comme toi des charmes de la terre. Doré. Les draps humides de novembre m'ensevelissent pour toujours. Le temps me file entre les doigts, la terre tourne en mes orbites. Où en est ce léger sourire qui commença un jour de mai, sinon sur la bouche des morts, malgré la peine des vivants? Où est la lettre sans réponse et la poussière des paroles? Cette confiance dans la vie qui tout à coup devient silence. Je nie les larmes, leur lumière. Mes yeux ne sont plus de ce monde. Je suis passé, tout est passé. Je suis une ombre dans le noir. Je suis le germe du désordre. Notre vie. Notre vie, tu l'as faite, elle est ensevelie. Aurore d'une ville un beau matin de mai, sur lequel la terre a refermé son poing. Aurore en moi, 17 années toujours plus claire, et la mort entre en moi comme dans un moulin. Notre vie, disais-tu, si contente de vivre, et de donner la vie à ceux que nous aimions. Mais la mort a rompu l'équilibre du temps. La mort qui vient, la mort qui va, la mort vécue. La mort visible boit et mange à mes dépens. Morte, visible nouche, invisible, plus dure que la soif et la faim, mon corps épuisé. Masque de neige sur la terre et sous la terre. Source des larmes dans la nuit, masque d'aveugle. Mon passé se dissout, je fais place au silence. Vivante et morte séparées.
Vivante et morte, séparée, j'ai trébuché. Sur une tombe, sur un corps qui soulève à peine la terre. Sur un corps dont j'étais construit. Sur la bouche qui me parlait. Sur les yeux pourris de toutes les vertus. Mes mains, mes pieds étaient les siens. Mes désirs et mon poème étaient les siens. J'ai trébuché sur sa gaieté, sur sa bonté, qui maintenant les rigueurs de son squelette. Mon amour est de plus en plus concret, il est en terre. Et non ailleurs, j'imagine son odeur. Mon amour, mon petit, ma couronne d'odeur. Tu n'avais rien de rien à faire avec la mort. Ton crâne n'avait pas connu la nuit des temps. Mon éphémère écoute, je suis là, je t'accompagne. Je te parle, notre langue, elle est minime et va d'un coup. Du grand soleil, nous mourrons d'être vivants. Écoute ici, c'est notre chien, ici, notre maison. Ici, c'est notre lit, ici, ceux qui nous aiment. Tous les produits de notre cœur, de notre sang, et de nos sens et de nos rêves. Je n'oublie rien de ces oiseaux de grande espèce, qui nous guident, qui nous enlèvent, et qui font des trous dans l'azur, comme volcans en pleine terre. Ma fille, mon garçon, petite mère et petit père. Mon poème ce soir aurait pu te distraire, avec les mots précis que tu es fier de comprendre, avec les arrêts brusques des péripéties et les ibellines vives de la coquetterie, et l'abasourdissante écume de la mer, et la réminiscence et l'oubli délétère. Mon corps vivant, charmant, ma raison, ma déraison, ma séduction, ma solitude, mon plaisir et ma souffrance, ma modestie et mon orgueil, ma perversion et mon mérite, toute petite et délabrée, parfaite et pure, pareil à un verre d'eau qui sera toujours bu. Je ne dors pas, je suis tombé, j'ai trébuché sur ton absence. Je suis sans feu, sans force près de toi. Je suis le dessous de la bête, je m'accroche à notre chute, à notre ruine. Je suis au-dessous de tes restes. J'aspire à ton néant, je voudrais voir mon front comme un caillou loin dans la terre, comme un bateau fondu dans l'eau. Mon petit qui pourtant m'engendra en orage, me convertit en homme et m'aima comme un sage. Ma voix n'a pas d'écho, j'ai honte de parler. Je souffre pour toujours de ton silence, ô mon amour. Notre vie. Nous n'irons pas au but un par un, mais par deux. Nous connaissant par deux, nous nous connaîtrons tous. Nous nous aimerons tous et nos enfants riront de la légende noire aux pleurs insolitaires.